Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang kepada para bunda, mama, papa semua. Selamat siang semuanya. Salam sehat. Hari ini kami dari SP2 IKA FKUI RCM akan mengadakan acara bincang bersama atau diskusi bersama IG Live dengan topik batuk pilek berulang pada anak dan bagaimana cara mencegah pneumonia. Saya rasa ini topik yang sangat menarik dan sangat relate ya dengan kita sehari-hari. Pasti banyak para mama, papa, bunda, dan ayah di sini yang sudah cukup sering nih anak baru sembuh, akhirnya batuk pilek lagi, ketularan dengan saudaranya, ketularan dengan temannya gitu ya. Nah, yuk kita mulai saja. Nah, sebelumnya mungkin saya akan melihat beberapa yang join. Untuk ayah, bunda, dan mama, papa, bila ada pertanyaan, karena kita interaktif, silakan langsung saja dicatatkan ya di kolom komentar. Baik, sebelumnya mungkin tak kenal maka tak sayang, kita kenalan dulu dengan dua narasumber kita. Yang pertama adalah Dr. Madeline, beliau biasa dipanggil Dr. Maudi, beliau adalah konsultan virologi anak di Departemen IKA atau di RSCM. Lalu untuk narasumber kita yang kedua adalah Dr. Riki. Dr. Riki ini adalah saat ini sebagai peserta didik dari SP2 FKUI RSCM di bagian respirologi. Nah, sebelum kita mulai, Dr. Maudi, mungkin boleh dijelaskan sedikit nih, mungkin para ayah bunda dan mama papa belum semuanya tahu dan kenal apa sih dokter respirologi anak itu ya, bedanya apa sama dokter paru atau pulmonologi ya kan? Itu mungkin tidak semua ayah bunda dan mama papa tahu ya bedanya apa gitu, dan sebenarnya apa sih dokter respirologi anak? Mungkin bisa dijelaskan dokter. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ayah bunda, moms and dad semua, mama papa semua. Jadi respirologi anak itu adalah, jadi kami basisnya adalah dokter spesialis anak nih. Moms and dads, mama papa, ayah bunda semuanya. Saya, dokter Cynthia, dokter Riki, ini kami adalah dokter spesialis anak. Namun kami lebih mendalami mengenai respirasi. Apa itu respirasi? Respirasi adalah sistem pernapasan. Jadi kami mendalami mengenai segala hal mengenai sistem pernapasan karena kami spesialis anak, jadi pada anak. Jadi kami mendalami organ-organ yang terlibat, apakah ada yang terjadi dari hidung sampai ke paru-paru, kemudian penyakit-penyakit yang sering ditemukan pada sistem pernapasan itu, dari ISPA hingga asma hingga TBC kami mendalami dan pelajari sehingga semoga bisa menjawab pertanyaan mama dan papa, moms and dad semua, ayah bunda semua lebih baik. Jadi sesungguhnya itulah yang kita dalami di sini. Ya, baik. Terima kasih Dokter Maudi. Jadi sebetulnya dokter respirologi itu yang ini ya Dok, untuk konsultan sebetulnya ya Dok, bagian konsultan dokter anak yang mendalami ilmu tentang pernafasan anak ya Dokter ya. Betul. Jadi kami mendalami mengenai pernapasan seorang, karena spesialis anak, jadi pernapasan seorang anak. Karena respirologi nanti ada yang dewasa dan lain-lain. Tapi untuk ini kami mendalami mengenai pernapasan anak. Jadi mau tanya mengenai ISPA, sama kami bisa. Mau tanya mengenai asma, bisa juga. ISPA berulang, boleh ditanya sama dokter Cynthia dan dokter Riki. TB, oh bisa banget. Nah, tapi kita topiknya hari ini apa nih dokter Cynthia? Oke, jadi kita hari ini topiknya tentang batuk pilek berulang dan mencegah pneumonia pada anak dokter. Baik, terima kasih Dokter Maudi. Saya hanya ingin mengingatkan pada mama papa dan mama and dad semua bahwa anak itu disebut anak sejak lahir sampai usia 18 tahun. Jadi, bila mama papa, mama and dad masih punya anak usia 0 sampai 18 tahun dan ada keluhan pernafasan, jangan lupa bisa konsultasi kepada kami di bagian respirologi anak. Nah, mungkin saya mulai izin dulu Dok sebagai pembukaan. Saya mungkin bertanya kepada Dokter Riki dulu nih. Sebetulnya apa saja sih Dokter Riki penyebab batuk pilek berulang pada anak gitu? Karena kan sekarang ini lagi musim ya anak batuk pilek, nanti awalnya kakaknya sembuh pindah ke adiknya. Nah itu apa saja Dok? Apakah memang pasti infeksi atau misalnya ada penyebab lain yang bisa menyebabkan anak tuh jadi mudah batuk pilek? Iya, selamat siang Dokter Cynthia, Dokter Maudi ya. Senang bisa jumpa di IG Live kali ini. Memang keluhan batuk pilek ini banyak sekali ya kita dengar, dan di klinik, di rumah sakit, di poliklinik itu sering ya kunjungan anak dengan keluhan batuk pilek, dan akhir-akhir ini kita rasakan kok jumlahnya semakin banyak ya, ganti-gantian, apalagi
pada anak usia sekolah ya, di sekolah mungkin teman-temannya pada batuk, pulang-pulang batuk pilek, nular deh ke adik-adiknya gitu. Sebetulnya mengenai batuk itu sendiri, kita balik ke batuk sendiri, itu sebetulnya merupakan proses fisiologis normal ya harusnya ya dari seorang anak. Jadi batuk itu bukanlah dianggap sebagai musuh dulu nih. Jadi batuk itu merupakan proses normal diciptakan oleh Tuhan, Allah Subhanahu wa taala sebagai suatu proteksi diri kita. Ya, apa sih tujuan batuk itu? Adalah untuk mengeluarkan nih zat-zat yang bisa berbahaya, iritasi di saluran nafas itu dikeluarkan dengan harapan tentunya tidak menimbulkan bahaya terhadap sistem pernafasan kita. Jadi tujuan awalnya sebetulnya batuk itu fisiologis. Tetapi mungkin pada suatu kondisi tertentu ya batuknya berlebihan, anaknya jadi malas makan, malas minum, atau mungkin sudah kondisi yang berat, berlangsung lama, kadang ada anak yang disertai dengan sesak. Nah itu mungkin perlu butuh penanganan lebih lanjut. Begitu juga dengan pilek ya. Kalau pilek adanya sekresi dari cairan yang berlebihan ya, hidungnya meler, itu biasanya sih apa sih penyebabnya? Ya tentunya apabila ada masuk itu zat-zat yang biasanya di udara ya, ada banyak macam, bisa berupa gas atau bisa berupa debu ya, atau yang sering juga adanya virus tuh pada anak-anak balita, ada virus, bakteri, atau bisa juga ada jamur. Yang paling sering sih virus sih dok. Nah virus ini kita tahu itu merupakan penyakit infeksi yang disebabkan oleh zat yang kecil banget ukurannya. Itu kalau misalnya dibandingkan dengan batang rambut itu jauh sangat kecil sekali. Kita udah pengalaman ya dok, Dr. Maudi, Dr. Sinta ya, selama 2 tahun lebih ya kita dilanda oleh virus yang ganas sekali. Nah virus COVID itu merupakan suatu penyakit yang menular dan itu kita alami juga dengan sehari-harian. Itu ada banyak macam virus tuh penyebab dari batuk pilek dok. Nah itu bisa aja terkena ke anak kita. Mungkin Dr. Maudi mungkin bisa menambahkan. Iya, kita sambil ngobrol aja ya Dokter Iki, Ya. Dokter Cynthia ya. Kita sambil ngobrol sama Moms and Dad semua di sini. Jadi, memang tadi Dokter Iki udah jelasin tuh, batuk itu sesungguhnya adalah respons tubuh. Respons tubuh banget nih. Nah, respons tubuh, respons pertahanan terhadap zat-zat yang kita hirup masuk ke dalam hidung dan hirup melalui hidung atau dari mulut yang kemudian sebetulnya tidak dibutuhkan atau tidak diinginkan oleh paru. Nah, jadi gini, Moms and Dads, bunda semua. Saya lihat di sini juga banyak teman-teman sejawat kita ya, Dokter Cynthia ya. Kalau kita menghirup udara pada saat kita bernapas, maunya ini nih, idealnya nih, kita kan maunya menghirupnya adalah menghirup oksigen yang bersih, yang nggak banyak partikel-partikel, yang segar, nggak banyak partikel-partikel polusi atau partikel-partikel yang berbahaya atau nggak banyak virus gitu kan, masuk oksigen, kemudian nanti kita mengeluarkan CO2. Tapi tahukah Moms and Dads, Dr. Cynthia dan Dr. Ricky semua, ternyata paru-paru kita tuh kerjanya keras sekali. Maksudnya kalau kita lihat di sekeliling kita, sekarang kita banyak polusi misalnya, atau di sekeliling kita ada yang batuk pilek kemudian menyebarkan virus-virus segala macam. Nah, ternyata kalau kita kemasukan virus, kita kemasukan partikel-partikel debu misalnya, partikel-partikel iritan misalnya. Badan kita nih udah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh Tuhan itu punya mekanisme proteksi. Salah satu mekanisme proteksinya adalah batuk. Batuk merupakan mekanisme proteksi yang berusaha untuk mengeluarkan partikel-partikel yang bisa membahayakan paru-paru kita atau paru-paru anak kita. Nah, jadi batuklah untuk mengeluarkan. Mekanisme proteksi kedua apa? Mekanisme proteksi kedua adalah lendir di saluran nafas. Ternyata saluran nafas kita punya lendir yang jumlahnya mestinya nggak banyak. Karena untuk menangkap partikel-partikel, misalnya ada partikel debu lah, iritan lah, masuklah dihirup gitu ya. Ditangkap oleh lendir di saluran nafas, supaya dia nggak makin jatuh ke bawah ke paru-paru. Kemudian mekanisme proteksi ketiga adalah silia. Silia itu anggap, kalau misalnya Bapak Ibu suka nyapu nih ya, Moms and Dads pasti kerjanya kan kalau di rumah apa sih, nyapu, bersih-bersih rumah, seperti sapu mengeluarkan partikel-partikel itu. Nah, kenapa bisa batuk? Batuk itu sebetulnya adalah mekanisme proteksi. Tetapi pada keadaan partikel yang dihirup iritannya banyak,
atau alergennya banyak, atau misalnya virus yang kemudian masuk dan kemudian menyebabkan peradangan pada saluran nafas, akhirnya menyebabkan lendirnya jadi banyak, respons batuknya juga teraktivasi, akhirnya batuk itu menjadi berlebihan, dan itu yang dilihat sebagai manifestasi dari sakit. Kalau gitu nih, secara sederhana ya, batuk atau misalnya batuk yang patologis itu berarti sakit. Kalau fisiologis berarti sebetulnya itu masih bisa respons normal. Batuk yang akhirnya kita anggap patologis atau itu terkait dari sakit nih, sebenarnya bisa mungkin dibagi menjadi, secara sederhana bisa dibagi menjadi karena infeksi bisa virus, bisa bakteri, yang paling banyak itulah, yang lain-lain sebenarnya bisa juga kan, jamur, parasit, dan lain-lain. Yang kedua, bisa karena alergi. Misalnya nih, alergi itu gimana sih? Ada sesuatu yang merangsang batuk karena reseptornya terangsang, atau akhirnya lendirnya makin banyak, akhirnya respons tubuhnya berlebihan, akhirnya batuk-batuk lah dia gitu kan. Atau yang ketiga karena iritan. Yang iritan jangan dilupa dong. Iritan tuh asap rokok, asap vape, asap apa lagi nih? Asap kendaraan bermotor. Nah, itu iritan. Secara sederhana mungkin kita bisa bagi begitu, selain sebab-sebab lain. Nah, itu kalau misalnya berlebihan, akhirnya anak-anak kita jadi batuk, sembuh lagi, ketemu lagi, batuk lagi, akhirnya jadinya nggak sembuh-sembuh. Nah, moga-moga kebayang nih, Moms and Dads, Mama Papa semua, Dokter Cynthia dan Dokter Ricky pasti juga semoga bisa kebayang juga kan ya. Jadi batuk itu kenapa sih? Nah, sekedar berbagiannya nih, Dokter Ricky juga ngalamin nggak sih? Kita kan sama-sama praktek ya, Dokter Cynthia, Dokter Ricky, dan mungkin teman-teman semua di sini juga ada yang ikut nih, sama-sama praktek kita. Setelah pandemi ini kita menyadari ya, banyak banget anak yang batuk pilek ya. Batuk pilek nggak keru-keruan. Baru sembuh sebulan tuh bisa sekali, sembuh batuk lagi. Sembuh batuk lagi. Penyebabnya apa? Nah, kita pikirkan mungkin infeksi virus bisa ya, karena memang ada sejak pandemi ini ada perubahan pola epidemiologi virus. Jadi influenza naik, kemudian rhinovirus naik. Kemarin saya dapat dirawat pasien-pasien batuk pilek ya, adenovirus juga ternyata angkanya juga beberapa kali naik. Jadi ada perubahan pola epidemiologi dari virus. Nah, tapi kita harus cari sebab lain juga tuh kalau gitu. Apakah ada alerginya? Apa jangan-jangan infeksi lain? Dokter Cynthia kira-kira membuat bingung apa membuat apa ya? Jelas banget. Jelas nggak ya? Jelaskan. Nah, ini menarik nih, tadi Dokter Maudi sempat bilang mengenai batuk alergi. Sebenarnya ya Dok, batuk alergi sama asma tuh apa ya bedanya? Karena seringkali terminologi ini membuat bingung, bahkan tidak hanya ke pasien, ke dokternya pun suka bingung nih. Oh, ini batuk alergi, oh enggak ini asma gitu. Gimana tanggapan dari Dokter Maudi dan mungkin Dokter Riki? Apa batuk alergi itu apakah relate dengan asma atau bagaimana? Nah, alergi ya. Alergi itu apa sih sebetulnya? Ada dua istilah, atopi dan alergi. Atopi itu sebetulnya dia pengen bilang bahwa secara genetik dia punya kecenderungan untuk memiliki respons alergi atau manifestasi alergi, misalnya begitu. Nah, alergi apabila manifestasi itu muncul. Kenapa seseorang bisa memiliki alergi ya secara genetik, mungkin turunan, ada dari bapak ibunya dan lain-lain gitu ya. Alergi itu sebetulnya merupakan, kalau saya suka bilang sama pasien-pasien saya adalah, itu mirip respons berlebihan atau hipersensitivitas, kan bilangnya hiperrespons, hipersensitif, respons berlebihan terhadap suatu agen atau suatu partikel yang sebetulnya mestinya tidak memberikan respons berlebihan tersebut. Misalnya nih. Misalnya seseorang ternyata dia memiliki respons berlebihan apabila dia menghirup bulu kucing. Jadi seseorang itu menghirup bulu kucing, kemudian dia batuk, pilek, berarti dia kemungkinan memiliki alergi terhadap bulu kucing. Atau seseorang itu memiliki respons berlebihan atau lebay lah, kalau kadang-kadang bilang sama pasien, lebay Bu, agak lebay responsnya. Respons berlebihan terhadap misalnya serbuk sari, pollen misalnya. Jadi kalau misalnya lagi musim, kalau di luar negeri kan ada musim semi gitu ya. Nah, terus
lagi banyak serbuk sari, batuk, hidung mampet, bersin-bersin segala macam, nggak keru-keruan. Respons berlebihan. Tapi ada yang nggak begitu, gitu kan? Kalau misalnya ada respons berlebihan tersebut terhadap suatu partikel atau terhadap suatu agen, suatu zat yang sebetulnya pada orang lain nggak begitu. Dia memiliki alergi. Nah, jadi alergi begitu, respons berlebihan terhadap sesuatu yang kemudian kemungkinan dia dia diturunkan gitu. Ada baseline genetiknya. Nah, kalau misalnya dia udah manifestasi alergi yang saya suka jelaskan pada pasien-pasien saya supaya mudah, manifestasi alergi pada sistem pernafasan itu utamanya 2. Kalau dia nggak kena hidung, dia kena saluran nafas, paru-paru lah ngomong yang gampang biar sama-sama biar ke pasien. Kalau dia kena hidung, manifestasinya adalah pilek-pilek, bersin-bersin pagi hari, hidung tersumbat, meler-meler, utamanya pagi hari dan atau malam hari. Kalau misalnya dia kena ke paru-paru atau saluran pernapasan yang bawah, bronkus, bronkiolus begitu ya. Tapi kalau biar gampang, kalau pasien bronkus pusing dia. Jadi ke paru-paru, manifestasinya jadi disebut sebagai asma. Manifestasinya apa? Gejalanya apa? Batuk-batuk, ngik-ngik, sesak nafas, dada tertekan, dada terhimpit. Yang utamanya munculnya pagi hari dan malam hari. Atau jika ada pencetus. Kalau begitu nih, ada common ground antara untuk kondisi alergi ini. Yang pertama adalah ada faktor pencetus. Apa pencetusnya? Apa yang orang ini dia nggak kuat gitu ya? Apa yang anak ini dia nggak kuat gitu ya? Yang kedua adalah munculnya utamanya pada pagi hari dan atau malam hari. Siang-siang dia cenderung santai anaknya. Anak siang santai kok dok. Dia nggak batuk-batuk, nggak pilek-pilek. Baru muncul nih dok, abis maghrib nih dok. Atau bangun tidur nih, baru dia batuk-batuk, pilek-pilek, ngakik-ngakik segala macam misalnya begitu. Atau dia baru muncul setelah dia main sama kucing di rumah omanya. Nah, itu adalah faktor pencetus. Jadi, apakah asma sama dengan apakah batuk alergi sama dengan asma? Bisa jadi, iya betul bisa jadi. Tapi jangan lupa alergi itu bisa manifestasinya ke hidung jadinya rinitis alergi atau ke paru-paru jadinya asma. Cari aja salah satu yang mana. Kenapa kita mesti bedakan? Karena pengobatannya berbeda. Yang sama adalah penghindaran pencetusnya. Kita ketahui pencetusnya, kita hindarkan, tapi obatnya bisa jadi tidak sama. Ya, baik. Silakan, Dr. Iki. Ya. Oh iya. Mungkin batuk alergi lebih salah satu cara dari dokter untuk menjelaskan ke awam kali ya dok ya. Oh bu, ini batuk alergi. Kadangkala mungkin kita dokter bisa jadi untuk menjelaskan bahwa itu merupakan salah satu gejala dari asma juga mungkin. Jadi kalau kita tahu dengan asma itu tidak selalu sesak ngik-ngik, bisa aja dia untuk gejalanya bisa ringan dengan batuk-batuk aja. Dan khasnya itu memang kita lihat memang ada pencetusnya dulu gitu. Beda dengan batuk-batuk yang disebabkan oleh yang lain. Kalau misalnya ada infeksi, ya itu biasanya mungkin tidak ada waktu yang spesifik ataupun mau pagi, siang malam juga batuk-batuk sama dok, grog-grog gitu sama dok gitu. Saya rasa mungkin untuk batuk alergi merupakan suatu istilah awam yang mungkin lebih harus dijelaskan, minta penjelasan lagi sama dokternya. Ini batuk alerginya tipe yang mana dok gitu. Boleh kok kita sebagai orang tua ya dapatkan penjelasan batuk alergi tipe yang mana nih dok, apakah memang asma atau memang bukan non asma yang lain gitu. Saya rasa tadi sudah dijelaskan banyak oleh Dr. Maudi ya mengenai batuk alergi ya. Ya, terima kasih Dr. Maudi dan Dr. Iki. Ya, mungkin saya izin satu pertanyaan lagi sebelum nanti kita menjawab pertanyaan yang sudah ada di kolom chat. Tadi sempat menarik nih, Dr. Maudi sempat menyinggung mengenai penggunaan tadi penyebab infeksi itu mayoritas saat ini justru virus ya, Dr. Maudi. Karena seringkali justru nih mama papa, mama and dad ataupun bahkan dokter anak tuh seringkali kayaknya harus dikasih antibiotik atau bahkan minta ke dokternya, udah dok kasih aja antibiotik, udah nggak sembuh-sembuh nih gitu. Udah dia minum antibiotik aja. Iya. Ya betul. Kita juga sebagai dokter respirologi anak yang berpraktek sehari-hari sering nih ya mendapatkan bombardir dari orang tua. Ayo masuk ya, kasih antibiotik aja dok biar cepet sembuh. Kasihan nih gitu. Nah, ini gimana dari Dokter Maudi dan Dokter Iki tanggapannya? Kapan sih ada
kita perlu berikan antibiotik. Dan satu lagi sebetulnya yang menakutkan buat orang tua, karena seringkali orang tua tuh takut nanti anak saya jadi pneumonia lagi, jadi dirawat lagi, jadi sesek lagi. Nah, ini bagaimana? Silakan dokter Maudi dulu mungkin ya. Setelah Dokter Riki dulu dong, Dokter Riki. Silakan dokter Riki. Nah, sebelumnya kita harus sepakat dulu nih, apa sih itu antibiotika? Gitu. Jadi antibiotika merupakan salah satu metode pengobatan ya. Ada obat-obatan yang khususnya itu adalah antibiotika itu khusus untuk melawan bakteri ya, bakteri. Jadi kan dari infeksi itu ada macam-macam tuh ayah bunda ya. Ada bakteri, ada virus, ada jamur. Nah, antibiotika itu khusus untuk membunuh bakteri. Nah, kita itu pemberian pengobatan tentunya harus atas indikasi ya, yang kalau memang itu kita curiga penyebabnya adalah bakteri, baru tuh terindikasi oleh pemberian antibiotika. Nah, kalau penyebabnya virus yang tadi kita sudah bahas, rata-rata 80%, 90% penyebab dari infeksi saluran pernafasan pada anak itu utamanya adalah virus, dikasih antibiotik ya nggak akan ngefek. Ataupun kalau itu misalnya efek, sebetulnya efek placebo ya. Jadi sebenarnya seperti kita tahu untuk virus itu sendiri sifatnya adalah self-limiting. Jadi dia bisa sembuh dengan sendirinya harusnya apabila respon batuknya kita bantu dengan pemberian terapi cairan yang cukup, hidrasi, nutrisi. Sebetulnya dalam 2-3 hari juga itu sebetulnya udah berhenti. Nah, itu udah berobat ke dokter, hari ketiga datang ke dokter, terus berobat, terus sembuh gitu. Atau mungkin ada sebagian orang tua yang berani nih beli di apotik sendiri, apalagi mungkin untuk peresapan antibiotik di Indonesia ya, kita masih agak longgar ya. Dan apalagi sekarang udah banyak aplikasi-aplikasi yang mungkin aplikasi kesehatan yang bisa pesen obat gitu. Jadi pas hari keempat minum antibiotik sembuh. Udah orang tuanya mikir, wah jangan-jangan nih anak saya sembuhnya gara-gara antibiotik. Padahal itu sebetulnya merupakan perjalanan penyakitnya gitu. Jadi itu harus hati-hati benar kita memberikan antibiotik. Ada beberapa ciri-ciri nih pemberian, oh penyakit ini harus kita berikan antibiotik. Nah itu dokternya harusnya bisa memahami nih apa saja ciri-cirinya. Ya, tentunya biasanya ya untuk penyakitnya berlangsungnya lama, demamnya nggak terlalu tinggi, ada skor-skor yang bisa diterapkan oleh dokternya. Nanti karena apa nih resikonya kalau kita kasih antibiotik sembarangan, ada namanya resistensi. Jadi resistensi itu kekebalan. Jadi yang kalau awalnya kalau anak dikit-dikit kasih antibiotik, dikasih antibiotik, justru kuman-kuman bakteri yang sebetulnya yang nggak ngapa-ngapain tiba-tiba dihajar oleh antibiotik, apalagi pengobatan antibiotiknya nggak tepat, waktu pemberiannya nggak sesuai durasinya, itu justru kumannya jadi kebal dan suatu waktu nanti kuman yang ada kalau terinfeksi itu dikasih antibiotik justru nggak mempan ya. Ini dan itu memang sudah banyak kejadiannya gitu. Jadi harus hati-hati deh kasih antibiotik deh, kasih ke dokter aja lah ya. Ya. Iya, ya mungkin dokter Maudi sekaligus tadi mungkin dok tadi ada scoring itu boleh dijelaskan dok, karena kita juga dokter Riki keren nih. Jelasinnya udah jelas banget sebenarnya. Cuman saya mau cerita nih ya. COVID masih ingat kan? Zaman berapa tahun lalu kita dilanda oleh pandemi COVID. Ingat nggak sih, Moms and Dads, ayah bunda semua? COVID sebabnya coronavirus ya, berarti virus ya. Apakah ingat anak ayah bunda, Moms and Dads dikasih antibiotik? Enggak. Dikasih apa? Vitamin C, zinc, vitamin D, obat panas, obat batuk, suruh bobok dia. Kalau misalnya dia bukan yang berat. Nah, itu adalah habis itu sembuh sendiri gitu kan, perbaikan sendiri. Ya. Tapi butuh waktu, bisa sampai 7 hari, 10 hari, ada yang sampai 2 pekan misalnya gitu. Nah, itu adalah perjalanan penyakit virus, biasanya gitu. Misalnya ada seorang anak kena virus, let's say virusnya influenza atau rhinovirus. Hari pertama kedua, dia mulai pilek-pilek, batuk-batuk. Hari ketiga keempat dia mulai demam yang agak tinggi. Kemudian 45 dia demam tinggi, 39 khasnya virus gitu.
39, 40, ingat nggak COVID kemarin anak-anak tuh 39, 40 Terus manteng aja gitu. lemes 39, banget ya. 40 lemes gitu kan, badannya sakit-sakit, nggak enak, makan juga nggak mau lagi gitu kan. Nah, kemudian hari ke-6 ke-7 baru mulai agak turun. Kemudian batuk-batuknya yang tadinya banyak mulai, tapi masih ada sih biasanya batuk tuh salah satu gejala yang hilangnya agak lama tuh, bisa agak lama. Bisa sampai 2 pekanan misalnya kayak gitu. Tapi setelah biasanya setelah 5 hari, 6 hari mulai agak mereda tuh demamnya, batuknya masih ada, mungkin pileknya masih ada, tapi nggak seberat kemarin atau udah mulai makan jadi orang tuanya lebih happy. Nah, itu adalah perjalanan virus. Influenza, coronavirus, rhinovirus, adenovirus, segala virus tuh kurang lebih jalannya kayak gitu. 1, 2, dia mulai agak naik, 4, 5, 6, kemudian dia agak turun. Itu yang disebut oleh dokter, abis itu sembuh sendiri dia. Dikasih aja obat panas segala macam vitamin. Nah, itu disebut dokter Riki tadi adalah swastina atau self-limiting disease. Jadi, mau dikasih antibiotik, nggak dikasih antibiotik, dia sebenarnya baik sendiri gitu. Bedanya adalah kalau dikasih antibiotik, diberikan sesuatu yang sebetulnya tidak bermanfaat untuk badannya, mungkin menimbulkan efek samping, mungkin menimbulkan resistensi, tetapi mungkin emaknya pikir, mama papanya pikir, wah ini gara-gara antibiotik. Padahal enggak, kalau itu sebabnya virus. Jadi perlu dikasih enggak? Kalau sebabnya virus, tidak perlu. Kalau sebabnya bakteri, baru dikasih antibiotik. Karena antibiotik itu sasarannya bakteri. Streptococcus, Staphylococcus, Haemophilus, nah itu bakteri itu. Sebabnya bakteri. Kalau bakteri dia nggak self-limiting, dia tidak swasirna. Kalau nggak diobatin, nggak dikasih antibiotik, dia membaiknya nggak membaik gitu. Nah, yang menjadi kata kunci adalah bagaimana membedakan antara infeksi virus dan infeksi bakteri. Nah, moms and dads, bapak ibu semua, ayah bunda, percayalah semua dokter di sini sudah dibekali ilmu untuk membedakan secara klinis. Kita udah dikasih tahu, diajarin kita waktu itu clue-cluenya. Kalau misalnya sakit baru 1 hari, 2 hari, 3 hari, yang kemudian demamnya tinggi cepat gitu ya, kemudian ada riwayat sick contact di sekitarnya, kemungkinan sih sebabnya virus, misalnya begitu. Kita bisa kasih obat dulu sejak yang simptomatik atau obat gejala, obat demam, batuk pilek, sambil kita kasih dia waktu istirahat dia. Makan bergizi, mungkin vitamin boleh ditambahkan, begitu ya. Kemudian kita lihat perkembangannya. Nah, kapan kita perlu pikir bakteri? Kita perlu pikir bakteri pada 3 kondisi. Pertama adalah apabila, yang paling berat dulu ya, apabila pada anak ini ada pneumonia atau radang paru yang ditandai dengan awalnya demam batuk pilek dan menjadi sesak. Sesak ditandai dengan, nanti dia dokter Riki jelasin. Saya ngomong ini dulu, pneumonia. Yang kedua, itu yang paling berat. Yang kedua, apabila kita curiga dia ada peradangan pada tenggorok. Nah, ini naik turun nih jadinya. Tadinya dari paru, itu naik atas misalnya. Pada peradangan pada tenggorok yang kita pikir disebabkan oleh streptococcus. Tandanya apa? Apabila Centor score-nya atau fever pain-nya lebih dari 3 untuk Centor score, lebih dari 4 untuk fever pain. Apa itu? Tanya sama dokternya. Apa itu Centor score? Bilang dong, dokter saya mau anak saya dihitungin Centor score. Loh, kok ibu tahu Centor score? Saya kan udah nonton Instagram SP2 IG Live bersama dokter Riki dan dokter Cynthia. Saya tahu dong. Dokter saya minta dihitungin fever pain-nya. Wah, ibu kok tahu? Dokter saya kan ada gitu dong. Nah, kalau misalnya Centor score atau fever pain-nya lebih dari 2, 3 atau 4 tadi, itu secara empiris boleh diberikan antibiotik. Yang ketiga apa lagi? Yang ketiga adalah apabila ada rhinosinusitis dengan gejala berat. Nah, ini udah urusan dokter deh. Rhinosinusitis dengan gejala berat, sakit kepala berat, demam hebat, nyeri tekan sinus, pokoknya sakit yang hebat yang mengganggu sekali. Itu kita bisa beri antibiotik. Selain daripada itu, gimana, perlu nggak antibiotik? Kemungkinan tidak, kecuali nanti tidak sembuh-sembuh, tidak ada perbaikan dalam waktu tertentu, yang kemudian atau ada perburukan gejala, baru kita berikan antibiotik. Nah, ada nggak cara lain untuk mengetahui ini virus atau bakteri? Ada sebenarnya, Dokter Cynthia ya, Dokter Riki ya. Ada. Namanya adalah, di mana? Dokter Riki bukannya kemarin baru periksa, Dokter Riki. Itu loh, Dokter Riki, yang namanya syndromic testing, RESPI,
apa sih respiratory panel. Karena Nah, kita bisa periksa. Namun di sini ada sayangnya adalah harganya masih mahal. Satu, yang kedua tidak tersedia di belum tersedia di banyak tempat. Namun makin ke sini, moga-moga makin bisa digunakan. Memang harganya masih mahal, tapi kalau misalnya kita bisa periksa, kita mungkin periksa, kita tahu periksakan saja, misalnya kayak gitu, supaya mirip kita pemeriksaan yakin COVID ini gitu ya, arahnya Dok, ya? kemana. Mirip pemeriksaan COVID. Nah, kalau misalnya di tempat yang ini loh Dokter Riki, Dokter Cynthia, kalau di Jepang atau di Amerika, kalau misalnya kita ada curiga Streptococcus, pharyngitis Streptococcus, dia ada satu pemeriksaan yang kayak COVID gitu ya, langsung di swab aja, itu harganya nggak gitu mahal mestinya. Kita langsung tahu ini iya apa enggak, antibiotik atau enggak, kayak gitu. Nah, sekarang kita ada itu, tapi langsung segembreng banyak 22, makanya harganya mahal. Jika memungkinkan, boleh dilakukan. Jika tidak memungkinkan, kita menggunakan cara lain seperti yang tadi. Pada dasarnya, kita makin ke sini, makin mengajarkan kepada moms and dads, mama, papa, ayah, bunda semua, jangan sembarang memberikan antibiotik. Bukan berarti jangan kasih antibiotik ya, salah nih pesennya kalau gitu. Jangan sembarang memberikan antibiotik. Jika betul kita curiga bakteri, kasih. Kalau nggak sehat. Tapi kalau bukan bakteri, tapi kita curiga virus, lebih-lebih lagi kalau misalnya kita curiganya asma, aduh nggak, salah lagi, lebih-lebih nggak dikasih antibiotik, anti alergi yang dikasih. Begitu Dokter Cynthia, Dokter Riki ya. Ya. Ya, baik. Terima kasih Dokter Maudi, penjelasannya sangat jelas dan lengkap. Nah, mungkin saya izin untuk ada satu pertanyaan dari di sini ada Mama Fatir. Jadi Mama Fatir ini mengeluhkan ternyata Fatir udah batuk kurang lebih sampai 4 bulan. Kemudian sempat dioperasi adenoid tapi tidak membaik nih. Nah, kemudian akhirnya diberikan antibiotik, ini juga tidak membaik. Nih bagaimana dokter tata laksananya? Tadi mungkin ada yang belum sempat kita bahas ya Dokter Maudi dan Dokter Riki mengenai batuk kronik berulang karena TBC atau kalau di awam kadang sering kali membingungkan istilahnya dibandingkan dengan flek paru. Nah ini bagaimana? Terima kasih dok. Ya, jadi saya bantu jawab ya, Dok. Jadi mengenai batuk nih udah 4 bulan, ya itu bisa kita kategorikan ya batuk kronik ya. Dan batuk kronik itu sendiri kan ada banyak tipe ya. Ada yang kalau kita lihat kurvanya, kalau misalnya batuknya mulai perlahan, pelan-pelan, mungkin intensitasnya kurang, tapi makin lama makin sering, makin parah. Nah itu kurvanya menanjak tuh. Ada juga batuk yang khasnya biasanya batuk awal biasa, terus dalam waktu beberapa hari batuknya makin hebat, tapi setelah seminggu, 2 minggu itu mulai berkurang itu frekuensinya. Tetapi masih ada, tapi jauh berkurang dibanding sebelumnya. Nah ini khasnya biasanya sih pada penyakit-penyakit yang bisa karena post viral ya, sebelumnya ada infeksi virus, ya mungkin proses penyembuhannya ada butuh waktu gitu, jadi nggak selesai dalam 1-2 minggu aja, tapi intensitasnya tuh makin lama makin berkurang. Ada juga tipe batuk kronik yang itu dia uh, ada episode tertentu gitu, kayak sinetron ya, sekali seminggu gitu ada batuk, sekali seminggu. Atau kayak di ini ya, drama Korea ya, drakor Netflix, ada yang 2 kali seminggu, ada yang sekali seminggu ya. Kadang ditunggu-tunggu tuh kedatangannya ya. Jadi ada episode tertentu. Nah itu khas-khasnya biasanya pada penyakit-penyakit alergi. Nah putra Bunda tadi yang Fatir ya mungkin perlu dievaluasi lebih dalam lagi ya, tipe batuk yang mana gitu. Kalau misalnya batuknya makin lama non remitting gitu, makin lama dia makin berat kondisinya, ada gejala yang lain, mungkin kita harus hati-hati tuh, jangan-jangan memang ada proses infeksi tuberkulosis ya. Tapi kalau misalnya dia kalau misalnya ada pencetusnya dok, nggak tiap hari dok, biasanya dalam sebulan paling 2 kali 3 kali, tapi emang udah berlangsung 4 bulan gitu. Nah itu mungkin dominannya lebih ke alergi gitu, atau mungkin sebetulnya awalnya dulu parah, sempat 1-2 minggu emang ada sesek, ada demam tinggi, sekarang masih ada sisa-sisa, itu mungkin bisa disebabkan oleh proses alergi. Apalagi mungkin kalau yang namanya selain ya tadi Dokter Modi udah sampaikan juga ya, itu nggak melulu batuk itu disebabkan oleh infeksi. Ya iritasi kita harus perhatikan juga ya. Jadi kalau misalnya ada faktor pencetus di situ, polutannya yang masih ada di situ, dok
oh anak saya ini udah 4 bulan batuk-batuk, udah berobat ke sana ke sini gitu. Terus papanya ngeluarin vape. Waduh. Jadi sama bohong dong dicari kemana-mana, ternyata bapaknya yang nge-vape, ada rokok di situ yang nggak akan sembuh-sembuh gitu. Jadi memang betul-betul harus dilihat nih penyebabnya apa gitu. Jadi untuk batuk kroniknya mungkin harus ditilik lagi kira-kira batuknya penyebabnya apa, dan apalagi yang nggak semuanya dikasih antibiotik, mau dikasih antibiotik 4 bulan juga lama ya. Itu saya rasa mengenai itu. Baik, Saya terima nambahin kasih. dikit ya. Ya, Dr. Modi ya. Nambahin dikit. Kita Dr. Cynthia tadi Dr. Diki oke banget tuh jelasinnya, jelas banget nih. Saya nambahin sedikit. Adenoid diangkat biasanya indikasinya bukan karena batuk. Batuk. Tonsil diangkat bisa jadi karena infeksi tonsil berulang karena Streptococcus dalam setahun lebih dari 7 kali, misalnya kayak gitu. Tapi adenoid yang diangkat biasanya indikasinya adalah karena ngorok yang berlebihan dari seminggu bobok ngoroknya lebih dari 3 malam, atau kita yang menyebabkan kemudian kita lihat bisa napasnya berhenti pada saat tidur. Tapi indikasi adenoid diangkat biasanya bukan karena batuk berulang, tapi karena misalnya adenoidnya besar, mengganggu jalan nafas, akhirnya menyebabkan sumbatan pada saat bernafas yang utamanya terjadi pada saat seorang anak itu tidur. Ngorok sampai ngoroknya ngalahin ngoroknya Dokter Iki. Dokter Iki ngorok nggak ngomong-ngomong? Nggak ya? Saya nggak tahu dong. Jadi ya kita nggak tahu ya. Ngoroknya ngalahin ngorok. Bukan normal ya dok, ngorok. Bukannya, aduh anak Ya, saya nanti pules kalau tidurnya. gitu nanti kita minta supaya kita bikin satu IG live lagi mengenai ngorok pada anak. Nah, jadi ngorok yang berlebihan sampai menyebabkan sumbatan adenoid yang gede banget, akhir sumbatan, ngorok gejalanya itu bisa diangkat, salah satu indikasinya. Namanya OSAS, Obstructive Sleep Apnea. Nah, kalau misalnya begitu, menurut saya setuju sama Dokter Iki. Kita mesti cari tahu nih kalau kayak gitu batuk berulangnya, batuknya anak Fatir ini, anaknya Mams ini, anak Fatir ini kenapa ya? Berarti ada sesuatu yang belum kita ketemu. Yang perlu dieksplorasi adalah pertama, apakah dia alergi? Alergi gimana? Kalau misalnya dia hilang timbul, ada faktor pencetus, utamanya munculnya pagi dan malam hari, apakah dia infeksi? Infeksi gimana maksudnya? Batuknya terus, nggak kelar-kelar, pokoknya terus saja manteng. Kalau misalnya sinetron, continue nih sinetron kali. Dokter Iki ternyata hobi nonton sinetron. Nah, ada demam juga biasanya. Gitu ya Dokter Iki. Ada demam juga, disertai dengan penurunan berat badan misalnya. Pemeriksaan penunjangnya menunjukkan, pemeriksaan penunjangnya menunjukkan ada gambaran infeksi. Nah, atau benar Dokter Iki, jangan lupa lingkungan anak itu gimana lingkungan anak itu? Apakah ternyata di lingkungan dia tempat tidur, tempat dia bermain, tempat dia bersih-bersih, ternyata ada asap rokok di sana, ada asap yang masuk. Ya nggak usah tuh anak, saya juga batuk-batuk kalau begitu mah. Nah, itu perlu dicari lagi. Nah, baiknya kemana kalau begitu? Baiknya Mama Fatir nih bisa kalau misalnya gitu berkonsultasi ke spesialis anak. Semua spesialis anak kita sudah ajarkan untuk membedakan jenis-jenis batuk ini. Lebih lanjut lagi kalau mau ketemu Dokter Iki, spesialis anak paru, ya bisa banget. Dokter Cynthia bisa banget. Nah, jadi bisa kita bedakan mana, karena pasti ada yang belum ketemu dan harus dicari apa penyebabnya. Mungkin nanti Mama Fatir yang bisa dilakukan sekarang adalah identifikasi dulu nih. Pola batuknya gimana? Jadi bisa cerita sama dokternya. Batuknya dok pagi sama malam aja, atau batuknya dok tiap hari, atau batuknya dok kalau misalnya dia habis main sama si eyong-eyong itu, atau batuknya dok disertai dengan berat badan turun dan demam gitu. Eyong. Dokter, emang Dokter Diki nggak punya eyong? Meong. Ya gitulah pokoknya Dokter Cynthia. Oke. Baik, terima kasih. Dok, mungkin ini yang terakhir, karena pertanyaan terakhir ya, karena waktunya sempit, ternyata seru ya obrolan kita hari ini, karena relate sekali dengan sehari-hari, terutama untuk mama papa dan mama dan semua. Nah, ini seringkali orang tua tuh datang langsung minta diuap.
di nebu atau bahkan sudah inisiatif punya alat nebulisasi di rumah uap. Nah ini bagaimana dok? Kapan sih kita perlu memberikan terapi uap atau inhalasi sebetulnya kalau secara medis ya kita sebut ke selama ini? Itu kapan indikasinya, lalu apa bahayanya kalau overuse sebetulnya tidak perlu tapi diberikan. Ya mungkin saya minta tanggapan dari Dokter Iki dulu, setelahnya Dokter Maudi. Silakan. Kalau nggak diuap nggak oke ya, nggak seru. Bagaikan sayur tanpa garam ya. Jadi nggak uap nggak seru gitu ya. Seringkali emang banyak pengennya diuap, wah lihat asapnya banyak itu merasa lega ya. Jadi justru uapnya bikin pikiran ayah bundanya jadi lebih lega, merasa ada ngasih suatu treatment terhadap anaknya. Padahal nggak selalu setiap masalah respiratori pada anak itu dengan terapi nebulisasi ya. Kita kembali lagi untuk terapi nebulisasi itu targetnya merupakan di saluran pernafasan ya. Jadi memang terutama di saluran pernafasan yang sering yang terindikasi, yang benar-benar terindikasi adalah kasus-kasus terutama adalah asma. Karena tadi sudah disampaikan juga pada kasus asma adanya hipersensitivitas dari saluran nafasnya yang awalnya ukurannya segini tiba-tiba dengan adanya alergen jadi nyempit gitu, ngik-ngik nafasnya. Makanya kita berikan terapi nebulisasi, pemberian obat-obatan untuk melegakan tenggorokannya. Nah, pada kasus-kasus yang seperti ada pneumonia yang kita belum bahas ya. Pneumonia adanya infeksi di di bagian paru-parunya yang bagian dagingnya itu bagian paru-paru yang berfungsi untuk pertukaran oksigen dan karbon dioksidanya itu nggak ngefek sama sekali sebetulnya gitu. Dan berdasarkan penelitian-penelitian yang sudah ada untuk kasus-kasus yang paling sering dimintakan nebulisasi ini common cold atau selesma ya, batuk pilek ya, batuk radang di tenggorokan, itu dimintain nebulisasi juga. Itu sudah banyak penelitian yang mengatakan itu tidak ada efeknya gitu. Justru ya yang pertama itu ngabisin dana ya untuk anggaran biaya lebih nambah ya, yang seharusnya pengeluaran tersebut tidak diperlukan, mending beli sayur dan buah-buahan lebih bermanfaat ya, beli jus ya. Terus yang kedua ya mungkin banyak efeknya ya, bisa aja ada iritasi atau mungkin pada sebagian anak adanya efek samping pengobatan, jantungnya bisa deg-degan, justru anaknya bisa rewel dan lain-lain gitu. Jadi memang indikasinya sangat kecil sekali untuk pemberian terapi nebulisasi. Itu dari saya sih, Dok. Tambahan dikit, Dokter Cynthia. Ya. Nih, Moms and Dad semuanya ya, Mama, Papa, Dokter Cynthia, Dokter Iki. Saya mau nanya sama Dokter Cynthia sama Dokter Iki. Kalau ngasih obat nih, syarat obatnya bekerja apabila dikasihnya dosisnya benar, caranya benar gitu kan? Ya, betul, Dok. Nah, kalau cara kasih obat macam-macam. Bisa dikasih minum, dioles, disuntik, apalagi ya, macam-macam lah. Nebulisasi merupakan salah satu cara pemberian obat. Yang lain bisa diminum, bisa disuntik, bisa dioles, bisa. Cara pemberian obat macam-macam lah ya. Utamanya memang nebulisasi itu buat anak asma tuh, yang dia ada serangan misalnya atau ada apa dikasih terapi nebulisasi gitu. Nah, coba saya ingin Moms and Dad semua perhatiin deh. Kalau nebulisasi, kalau misalnya dikasih obat minum nih, minum kan bisa masuk mulut ditelan ya. Tapi kalau misalnya masuknya lewat hidung, masuk nggak tuh obat? Enggak lah ya. Ngefek nggak? Enggak lah ya. Maksud saya ngomong kayak gini adalah, yang perlu diperhatikan adalah selain indikasi nebulisasi adalah, kadang-kadang emak-emak bapak-bapak itu pengen aja dengar si uapnya kek, si gejek alatnya kek. Yang penting gitu ya. Yang penting dikasih ke anaknya. Mau dikasihnya caranya di maskernya nggak pakai, cuman tabungnya aja, maskernya ditaruh di mana, hidung anaknya di mana. Padahal kalau nebulisasi yang benar, selain indikasinya yang benar adalah dia pakainya yang benar, pakai masker menutupi hidung dan mulut atau menggunakan mouthpiece, kemudian anaknya menghirup bernafas dengan benar. Nah, itu baru benar nebulisasi. Yang kejadian gimana sekarang? Dok, saya mau kasih anak saya nebulisasi. Indikasinya apa, Bu? Pengen aja. Terus kalau dibilang nggak, dia pakai aja sendiri. Terus ditaruh aja tuh maskernya entah di mana, yang penting ada uap-uap ngalir-ngalir ke atas. Atau tabungnya asal ada itu ngalir. Masuk ke obat.
Udah jelas enggak, efektif enggak? Udah jelas enggak, efek samping enggak? Iya, bisa efek samping. Masuk mata bagaimana ceritanya itu obat? Nah, yang itu adalah cara-cara yang salah. Lebih-lebih lagi, betul kan Dr. Riki? Apakah semua sakit saluran nafas terindikasi nebulisasi? Tidak. Tapi ada sakit-sakit saluran nafas atau pernafasan yang terindikasi nebulisasi. Apa? Asma, laringitis stroke, itu terindikasi nebulisasi. Atau pada kondisi-kondisi anak yang misalnya dia ada gangguan otot, gangguan apa yang kemudian dia butuh untuk membantu untuk ciliary clearance, tapi itu dibantu dengan fisioterapi juga. Nah, tapi ada indikasi-indikasi khusus. Jangan semuanya disamaratakan. Anak saya sakit batuk, sakit pilek, dok, saya mau nebulisasi aja. Udah jelas nggak kena, efektivitasnya nggak jelas, obatnya masuk nggak masuk juga nggak tahu, mahal jelas, nggak sesuai indikasi. Jadi, moms and dad semua di sini kita sama-sama sering mengingatkan supaya semuanya juga makin melek bahwa kalau kasih obat harus sesuai indikasinya dan caranya harus benar. Kita pneumonia belum ngomongin loh Dokter Cynthia, waktunya habis. Tapi sudah habis nih, ternyata seru sekali. Memang kalau bicara batuk pilek pada anak tuh banyak ya dok, nggak habis-habisnya. Kami sebetulnya waktunya sudah habis. Terima kasih banyak pada dua narasumber kita hari ini yang hebat-hebat, Dokter Maudi, Dokter Madeline, dan Dokter Riki. Terima kasih juga kepada FP2IK FKUI RSM yang sudah memberikan kesempatan kepada kami untuk sharing hari ini tentang ilmu pernafasan pada anak. Jangan lupa pada dasarnya mencegah lebih baik daripada mengobati. Tadi kita belum sampai, memang tidak apa-apa. Jangan lupa berikan imunisasi ya, tadi cegah ya, asap rokok, gunakan masker pada anak di atas 2 tahun yang memang misalnya harus ke daerah yang polutannya tinggi atau kontak dengan anak-anak yang juga berpotensi sakit. Demikian, terima kasih banyak kepada semua yang sudah turut hadir. Saya mohon untuk tutup hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dr. Maudi. Terima kasih semuanya. Terima kasih Moms and Dads yang udah nonton. Dr. Cynthia, Dr. Riki, terima kasih. Terima kasih SP2 UI. Dadah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat malam.